Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti kinariribok tinagbaatan ti tribu Maligkong, kan tribu Kamansi. Gaputa kayat ni Pangulo Tarok, asakupan ti tribu Maligkong. Gapu iti dayta, napanunot mat ti grupo da Pangulo Gundo ti Rumaot. Tapno ipariknada mat, tikas iti kanayon amariknada. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas ana pauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, kakadwa! Labanan tayo ida! Ibusen tayo dagiti kabusor arim maot kada tayo dito'y tribo! Ano dagiti kakadwa da makirangrangal Pangulo Tarok? Ado pa yung tinapasag kakadwa tayo. Nasiglat at talaga ti anak ni Pangulo Gundo ang makilaban. Ajay, labanan na sugada na kadwa tayo. Di kan sumanakopay dita! Lumaban kakit di! Tulungan ta dagiti kakadwa tayo ang makirangrangat, Dalmas! Wawan Pangulo, wawan. Sige, kakadwa! Ibusen tayo dagiti agin lalay nga rin maot kada tayo! Panaan kan gayangan nyo ida! Elisir, adun dagiti napatay tayo kadagiti kabusor. Di na pa yun amuter aramidan da. Sige kakadwa, panaan tayo amin nida. Iparik na tayo kadakwada, tikas itinaramid na kada tayo. Masapol asaan tang agsinsina, Elisir. Tapno masalak ni banda ditong kalmaysa. Agtinulong ta amang idang ulo, kadagiti kakadwata. Aduda arim maut dito'y tribo. Katni pa yun Elisir tinangida ulo kadagiti kakadwana. Kaya't ko kumaida atulungan. Ngam sa anak pa'y ang makapagkunay ita. Ang mga numakadlaw ni tatang no aramidak ti kasta. Ngam sana bale. Amok akabaulan da alabanan ti grupo ni tatang. Gaputa na sigla ti grupo ni Elisir. Kakadwa, adun ti ginudas tayo kadagiti kabusor. Isungag subli tayo ng tribo. Ngam tulungan tayo dagiti nasugatan na kakadwa tayo. Nasayat day taan na panunod mo, Elisir. Adun tinaparmag tayo kadakwada. Mariknada mat itan ti kasit imparpariknada kada tayo. Sige nga Rod, sinyasa mong dagiti kakadwa tayo. Kat aglibas na yun. Pangulo Tarok, naglibas ang dagiti kabusor. Ngam ado tinatay ka dagiti kakadwa tayo. Dagiti awanan bain na tattao. Agsagana da. Rautan tayo mat ida iti kabitan apanawan. Pangulo. Dinakitaan lata na kasta, Dalmas. Ala, bilinam dagiti kakadwa. Tayong kaya asikaswan dagiti bangkay, dagiti pimusay kakadwa tayo. Kan dagiti mat na sugatan. Pagasan yo kadagiti mangagas dito'y tribo. Nawatam! Wan, Pangulo Tarok. Masyanak lang amin kadagiti kakadwa tayo pimusay. Di ka nagsawabay, Dalmas! Mapankan iti pangibabaw na kan ka! Elisir, anak. Agyaman hak. Tawan dagas ana pagtanyo. Gapu iti panang rautyo iti tribo Kamansi. Angam. Maladingit anak. Gapu ta adalat tapi musay akakadwa tayo. Ladingit tatang. Ngam amok na dantumat labanagan dagiti biyag anay sakripisyo. Iti sabali abenag. Ad-ado nga amang dagiti natay ka dagiti pasorot ni Pangulo Tarok. Mariknada mo't itati kasi ti marikrik na tayo tunggal rumaot da. Kat dumteng to ti panawen. Asyak amis mo ti manggudas ka ni Pangulo Tarok. Ngamjak ipalubos asika ti mga ramid iti dayta. Bayam ada kami adwa ti agsango. Da kami adwa ti rumbeng nga aglaban. Mundina, apay adi ka pay lasumrag di tapagid idaan ta. Di ka kadipay agtuglap. Pampanunutak lang amin dagiti mapaspasamak. Iti nagbautan ti tribo tayo. Kan iti tribo da Tarok. Awan ka di kapya ang mapasamak.
Kanayon kadilatan ariribok ti sangsangwon tayo. Kasanon ti masakbayan dagiti ubing. Kinapudno na. Mapampanunot ko mat dagita. Amumat, adyak ko makayat tiriribok. Awan ko madagitoy ang mapaspasamak ita, no saan da nga agom, kan managing bubukod. Uwan nga rot, gundo. No pa'y kasta. Mangnamnama aklat ta, nga addan to kapya ang mapasamak iti nagbabaotan tayo. Tapno awan ti biag ang may sakripisyo. Mang Dalmas, nasayata nakita ka dito'y dalan nga agturong ijay uma. Mabalin ka di ngagsarita ta? Anya ka di manan, di bagam kanyak si Kamayra. Wala, ni bagamon, tado pa jaramidag. Kayat ka lang akasarita. Nga isardeng mo ti mang tungtungpal kadagiti dakas nga ipaparamit kan kanitatang. Amang ano dakas ti pagtungpalam, no kanayon ka apas pasurot kan kuana. Anya? Kunak-kunak. Awan serbi na kitang ibagbagam. Anon kinapatay ko? Dakas sa katao. Agpala kami lang iti amam. Saan pa'y anala daw ti amin, Mang Dalmas? Agpanunod ka kuma. Amok nga damot kinasaya at dita pusom. Iso a panunutom dagiti imbagak. Sige, panawan kan ditoy. Itulod ko ti merienda, dagiti adda ijay uma. Pasensya kan, Mayra. Ngambiyag ko ti katukan ti kidkid daw ang naramidag. Narigat na kalabanan ni Pangulo Tarok. Gapot na kabaalan na ti umutang iti biyag. Sir, adda kamat gayam dito sirok ti paborito makayo. Itay ka pa'y lasap sa pulan. Awisan ka kuma. Tamapan tayo agboras iti mais ijay pantar. Amangan noon na anda tayo manan. No di tay pa'y lamapan apiton. Talia. Oh, apa yan nagsanay ka? Anya ka diti pampanunutom. Nagadayot yung nakaiturungan ti imatang mo ah. Dalia. Amom, pampanunutak dagiti mapaspasamak dito'y tribo tayo. Awan ka din ti kapya mapasamak. Masyanak pa yun kadagiti ubing nga mairamraman. Rumbeng ko maanawaya dalat nga agaayam kadagiti arubayan da. Ngamgaputan na gulo. Saan da pa yun na makarwar? Kas dala balod iti bukod da pagtangan. Wan nga ron. Tartari gagayak mo ti kapya. Ngambasol day dya Pangulo Tarok dagito yung mapaspasamak. Tirumbang kan kuana kat matay. Husto tinako Dalia. Masapol ang mapukawan ni Pangulo Tarok iti kabita na panawan. Huh? Anyo ti kayat mo asawan iti daytaan na ibagam? Kidawag to ka ni Tatang. Asyak ti manggibos iti biyag dayjay a Pangulo Tarok. Anya? Kaya pinayabandak, Pangulo. At naka din napatig ni Bagaya. Talagang ata. Kat danggam anay bagti bagak. Anya na ita, Pangulo? Kayat ko adukutin niyo ni Pangulo Gundo kat idatagyo kanyak. Kayat ko asya ka mismo timang gibos ken kuana. Numapasamak na ita. Isaruno tayong tumatlaeng ti asawa kan ti anak na. Wanya, Dalmas. Kabalam ka di day tangaramidan. Wan, Pangulo. Kabalan mi. Ang apay. Anya ti plano yung kuan na. Naibagak meten na kayat ko ang mapukaw day diya tao. Ala, planwen nyo kadagiti kakaduam ti kasayaatan ang maaramid. Tapno agbaligi kayo. Nalawag! Wan, Pangulo. Nalawag!
Sa dino ti papanam, Gundo. Apay ang nakarubuat ka maat. Mapanak ijay bangir abantay. Iti lugar ti gayam ko ani Amalosyo. Nadamag ko ngamin ang masakit. Isungay naksarungkaran. Asino ti kadwa, ma? Apay ngagmay may sakam at nga ada dito ayan ti kabalyom. Awan kadwak mundina. Saan na masapol ang mga ikoyugak? Tawan mat amok apag paggadak. Anya, ngam nasaysaya at matlaang no adal at takadwam. Ayabam ni Elisar nga anak ta. Awan mat pagnana ita. Ni mat dalya ti mangsansanay kadagiti kabarbaro aman nakigubat. Ay, anya lakit din to'y asawak ayak. Madanagan kalaunay. Kalkalpas ti gubat itinagbaatan ti tribo tayo. Isu apat check. Ngawan pa'y mapasamak ariribok kita. Ay, Agpalami ispay dagiti kabusor. Sakbay ang mangiwayat damanen iti addang kontra kada tayo. ay ngam madanagan aklata. Mangikuyog kakit din iti kadwam. Tapos sa anak amadandanagan para ken ka. Kabayatan ti kaaddam iti bangir abantay. Sanen. Di ka madanagan kunak maet. O sige, agsakaya kon iti kabalyok, tamapanakon. Ket agsubliak, sakbay asumipngat. Ala, si ka nga rod ti makaammo, Gundo. Aganad ka nga rod iti dalan mo. Sinte, sigurado ka kaday nga nakita marimuar nga may sa ni Pangulo Gundo itay bigat. Dalmas, nakasakay itinangisit ang kabalyo na. Kataging kayda. Saan pa yan nakasubli? Sige raw, agsagana kayo kadag iti kakadwa. Tatambangan tayo na dya Pangulo Gundo. Dalmas, nakasagana kami kadagiti kakadwa to. Sige, tayo nakakada ka ni Pangulo Tarok. Kalpasan na, mapantayon tayo ni Tiddalan nga agturong iti tribo Marikong. Dukutin tayo ni Pangulo Gundo. Kat idatag tayo ka ni Pangulo Tarok. Taday tati kayot na mapasamak. Dalmas, alo, inak mo tinayaban dagiti kakadwa to. Ay, nasip nga tanak matan iti dalan. Naimasan mi tinagis istorya kani Amalosyo. Di mi matan adlaw ti panaglabas ti oras. Sigurado amadanagan itan ti asawak. Gaputan na rabyanak matan na nakaawit. Adu ti lalaki ang nakakabalyo ang nagbalangan iti dalan ko. Dakas na ito yan. Anya ti aramidag. Asino kayo? Anya ti masapulyo? Apay ang nagbalangan kayo iti dalan ko? Anya ti masapulyo, kunak! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.